Ayeta dumahekê ji vê dersê ya eyyuhellezîne amenu la tubtilu sadaqatikum bil menni vel eza kellezî yunfiqu malehu ri'a'en nasi ve la yu'minu billahi vel yevmil ahiri فمثله كمثل صفوان عليه تراب فأصابها وابل فتركه صلدا لا يقدرون على شيء مما كسبوا والله لا يهدي القوم الكافرين. يا أيها الذين آمنوا ما قال جرى بحث كر اگر آیت کاتل دست پیکی ابن دائه بو اهل ایمانه اوه گرنگیا مهمتیا اوه صحبتیه. یا ایها الذین آمنوا ابن مسعود بیش وقتی هاد یا ایها الذین آمنوا گوه خلا وک ولا گوه خوب ده اوه خیره که رب العالمین امریتا بکد آن نهیه که تجدت باش. یا ایها الذین آمنوا یعنی یا من آمنتم بالله واليوم الاخر یا اوه باوری بخوده و روز قیامت اینا دید اوه شولی نکن. لا تبطلوا صدقاتكم بطال نكن أي لا تذهبوا ثواب ما تتصدقون به بالمن والأذى. هن بطال نكن شدش خير يدخل صدقات يدخل أو توكلين الجال عالمك بمنته وأزيته ما قلت بمنته وأزيت بالمن والأذى بقى سببية. المن چیه؟ يعني ديار كنا منتي السروي. أذى أذى چیه أذى؟ بحث كنا وان خیرت الگلوی کر ها به اذى بلا خیر کر هشیار بون يعني بحث خیری خو هنک بالمن والأذى اذیت اوه تو بحث خیرت خواب کی و تو بحثی کسی کی و تو خیرات گل بکی و جاب ویره که اف خیره دی بطال بن هکتا ده دفتر دلاری جدا بنه همه دی چت دنو که نمونه وانه وکی چه خود تعالی نمونه جبو متینت كالذي كاف بو تشبيه هذا نمونه كالذي هذا خبر خبر مبتداجك محذوفة تقدير يعني مثلكم كمثل الذي ينفق ماله رئاء الناس. الرئاء شو هات الرياء؟ شرعية هات جديتني يعني دي خيرك دا عالم ببي سمعة دا عالم قولي ببي ما الرياء هي ما السمعة هي كالذي ينفق ماله رئاء الناس برمتك دا عالم ببين دا عالم بحثي بكت ولا يؤمن بالله واليوم الآخر. أبا معطوف سر ينفقه أبي إيمانك درست بخد تعالى وروج قيامة نحي أف وصفة منطبق ودك الشيخ بن عثيمين بيسر منافقة معناته لا يؤمن بالله ولا باليوم الآخر ولا ينفق إلا مراءة للناس. معناه بخير أجناف إلى دا عالم ببيند وكي خد تعالى إذا قاموا إلى الصلاة قاموا كسالى سورة توبة ولا ينفقون إلا وهم كارهون. واليوم الآخر بوارب رجع قيامات جنينة. وش بين اليوم الآخر؟ لأنه لا يوم بعده. چروش پشتی بینینن. يوم الآخر رجع دمائك چروش دي پش بینینن. جهة مستقرة بو أهل بحشت بو أهل جهنم. مثلا وانا كمثل صفوان وكي صفوان. صفوان چیه؟ الحجر الأملس بركة حلية. مثالهم كمثل صفوان أو كاسيتها عبد مسحبتوان كلي مثلا وانا وكي مثلا بركة. فهذا شبيه بالذي يخرج ماله ليراء الناس. أبا نموناوي أبي مال خود درد خد عالم ببیند ده خیرک بچی کل گله که کده چه تلفزیون اینت ده بلاف کت بس بجا خود تعالی نیت وانا زانت. فيثنو عليه ده عالم مدحتي بكت. هو لا يؤمن بالله ولا يوقن باليوم الآخر. باوري ويقين بروج قيامت نينه بخود نينه. فمثل ذلك نمونه بكسي مثل حجر أملس. مثلا نمونه بركة حلية عليه تراب آخر كل سر بريه آخر سر برديار ناكد كمثل صفوان عليه تراب تراب معروف آخر فأصابه وابل. وابل يعني مطر شديد يعني بارانك بوش وخش بيت في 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 آخر سر بي بريد دي چليت افهميد فأصابه وابل. الوابل يعني المطر الشديد السريع التتابع او بلاز خوش الدي كديت بج اگر باران لفي جهي فتركه صلد يعني ترك الوابل صلد دي ايو بري حليه هلتا بآخر. بوچی اف نمونه اینه اگر. Ev axe li ser vî berî bit, mesela êkê vê zîraetî lê bikin an tiştekê bavit ya şîve di bin ve axeka nerm e. Dê zîraetî li ser ket çi di bin ve şîn nabit. Ema kevreke rep û rît dibînê wisa qateke tenik axê bikê ser hema wî bê tovê xwe bavêtê. Ma dê çawa ev tove şîn bit? Şîn nabit. Ev xêre dê betal bit. Ev xêre Xwedê Teala qebîl naket. Fetereke û salla. La yaqdiruna ala şey'in mimma kesebu. Hetala aleyhi metarun gazir. Gazir yani boş. Hetala dê lêkit. Baraneka boş feezaha anhu turab. Dê axil ser ladet. Feterekehu emles. Dê hêlet berekê hillî la şey'e aleyhi. Çi tişti ser namin. Fekezalike haulâil muraûne. A wisa ev kesêt rîmetkar tadmahallu a'maluhum indallah. Dê pîç bin. Dê hebitin kar û kiryarêt wan li def Rabbil Alemînê. La yeqdirûne ey la yecidûne ala şey'in mimma kesebu. La yecidûne şey'en mine thewabî ala ma enfeqûhu. Nabînin roja qiyametê ew xêrêt wana kirî çi padaştî nabînin. Çi ecir bi wan nîne. Çi xêrê ji nabînin. Wallahu la yehdi el-qawm el-kafirin yani wallahu la yuwafiqu el-kafirin li isabeti el-haqqi. Xudê Teala kafira hidayeta wan nadit bû ser hilbîna heqiyê fi nefeqatî ma geyriha. Et xêrê xwe da ji geyrî wan. Ji geyrî dî de Xudê Teala tewfîqa kafira nadit. Et vê ayetê de bû me çi diyar bit gelî hevala dîsa ve herambîna minnetê û eziyeta. La tubtilu sadaqatikum bil menni vel eda. Belagata Qur'anê bû me diyar bit. Her wasa el men vel eda bis sadaqa kebiratun min kebairi zunubi. Her wasa guneheka kebire. Eva guneheka kebire bû çi çikî dê emelê te betal bit. Guneheka mezin e. Ya hatî Sahiha İmam Müslim de Hadis Ebi Zerri Peygamberi aleyhissalatu vesselam got thalathatun la yukellimuhum Allah yevmel qiyam ve la yuzekkihim. Sê corê mirova Xwedê Teala gel naaxivit. Wan paqij ji nakit ji guneha û berê xwe ji nadit wana berê xwe dana rehm. Êk ji wana el musbil. Îzarê xwe dirêj kit. Wel mennan ew minnet li ser alemê dikit. Wel munfiqu sil'atehu bil halifil kazib. Kesek sil'ê xwe pertalê xwe bifiroşit ev çî ev sîndeka direw. Mana li vêrê çi wel mennan ev ê minnetê li alemê dikit. Xwedê li gel naaxivit. Berê xwe natê berê xwe da na rehmê û ji guneha jî paqij nakin. Her wasa di vê ayetê de diyar bit gelî hevala. Minnet û eziyet munafî ne bû kemala îmanê. Mana îmana te ne kamil e. Xwedê Teala gotiya eyyuhellezîne amenu la tubtilu sadaqatikum bil menni vel eda. Mana ger te minnet kir û te eziyet kir tu naqisul îmanê. Îmana te hingî kêm e. Di vê ayetê de heram e bo me diyar bit heram e tu şolekê bikî ji ber da alem te bibînit. Kellezî yunfiqu malehu ri'a'en nasi. Ri'a yanî da alemek wî bibînin. Evê henê evê hûd ketê neqs û kêmasiyeka îmana wî de îmana wî bi Xwedê û roja qiyametê. Xwedê Teala got wela yu'minu billahi vel yevmil axir. Îmana wan bi Xwedê û roja axiretê nehin temam e. Ed vê ayetê de îsbata roja qiyametê yevmul qiyame her wesa ed vê ayetê de bû me diyar bit qiyas delîleke delîlê sahîh her wesa di vê ayetê de diyar bit riya rîmetî emelê mirovî betalet kir coreke ji corê şirkê Peyğamberî aleyhisselam got Xwedê Teala got ana aghna şuraka ani şirkî femen eşreke femen eşreke ew men amile amelen eşreke fîhî me'ye gayrî terektuhu ve şirke. Her wesa di vê ayetê de gelê hevala bo me diyar bit munafiq kafir in. Wallahu la yehdîl qewme el kafir. Heta vêre bila bes bit. Dersa bit ayeta 265 em dê xwînin wallahu a'la ve a'lam. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.